Kidam tang ni phai ke thom pen pho aru chiklo surini ra engko ra plianing kan apharman phan ningkan esek Riso nimso tum leadership seminar paman ponlo bangso melong kaprek amondoli Riso nimso tum me ke chakadim an por phai hinira achitim an palipen men ka chathap eje phan pachini pon lapen me phu Nihanglangso Baptist Association U department mate NKBA dia hin pensi me chari ponlo bangso me ajo por phai trok pen Porphai trok sira chitim an kangpu girja chengpon an parta secretary ahin pen kedeng pon lapen aluhi pachini si asai chipachun ponlo bangso Nihanglangso Baptist Association Youth Leadership Seminar esek speaker mate arna malam kithan ponji aphan Reverend Tenson Bay Executive Secretary NKBA Reverend Luke Rongphar Christian ED KABC Etso Letro Principal Langlokso Baptist English School mate LBS Robinson Rongpi Youth Secretary NKBA Philemon Milik VP NKBA YD Pinangan Riso nimso claim dam rapet amondoli tin penstame chitongdun lapen me se kirokar chupon lake AKBC LYF Riso nimso tumpen ajoksi lun parjupon lo anparta speaker mate than ba tumpen nonakai ovi kimia tum kosonsi Kachija ponji lapen koson pensi ekailong kimisena towar dam thekji maputa than pon la sinona kai jasime social media kai pinajok arnama phan chihodai pen kimisena towar ke dam pami thekje phan arnamalong kai ke cherap hetpen cardon pen kido kinang sot binong puta speaker tumpen jumisen alam than parjuponsi misen pen NKBA Youth Leadership Seminar surinira engkora priya apharman ajaimek pachun ponlong lo News report Carbing Long Live